Isai bung 11 chang 1-a inthoka chang 16 chen. Jesai bula inthokin a dawn hung suok a ta, a zunga inthokin a kau chu hung indawn suok a tih. Lalpa thlarau a chunga um a ta, varna le hrietthiemna thlarau, remruotna le hratna thlarau, hrietna le Lalpa ṭina thlarau ngei chu. A lawmna chu Lalpa a ṭinaah ning a ta, a mita a hmu angin rorel naw ni a, a naa a hriet angin thu pawtchat el bawk naw ni. Rimsihai chu fel takin rorel pek lem a ta, hnuoia mi thuhnuoirawlhai ta ding chun thlir bik nei lovin rel pek bawk a tih. A baua hembawk chun hnuoi hi vuong a ta, a hmura thuk chun mi rilo chu that a tih. Chun felna hi a kawnghren ning a ta, ringumna hi a kawngkhi ning a tih. Chun satene le beramte le um hmun khat tang an ta, keite le kelte le bawk hmun khat tang an tih. Bawngte le sakeibaknei vanglai le ran chawm thauhai chu um hmun khat tang an tih. Naupangtein ṭhuoi dup dup a tih. Chun sebawng le savawm chu tlang an ta, an tehai chu bawk hmun khat dil dil tang an tih. Chun sakeibaknei chu bawngchal angin bupawl fa tang a tih. Chun nau ne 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 lai chu chawngkawr kuo kho tlangah inhnel tang a ta, nau ne ne nek ban ta chun rulngan kuo kho tlanga chun a kut innghat a tih. Ka tlang thienghlimahai chun insuknat le insuksiet um ta bawk naw ni. Leihnuoi hi Lalpa hrietnain a sip zo vawng ding a na. Tuihai hi tuifinriet an khum zing angin. Chun chu nia chun Jesai zung hieng ang hin hung ning a ta, mi tinin chikna dinga ngir chu. Ama ngei chu Jentilhaiin zawng an ta, a chawlna hmun chu ropui a tih. Chun chu nia chun hieng ang hi hung ning a ta, Lalpa chun a vawi hninaa chun a kut phar nawk a ta, a thi hma hla la um sun, maksana um la nawk dingin, Assuria le Aigupta rama inthawk damin, Pathros le Kus rama inthawk damin, Elam le Sinar rama inthawk damin, Hamath le tuifinriet thlirkara inthawk dam chenin. Chun hnamhai ta dingin inchikna puon zar a ta, Israel hnawt suoka umhai chu ṭhuoi khawm a ta, Juda indarhai chu ṭhuoi khawm a tih, kawlkil lia inthawkin. Chuongchun Ephraim itthikna chu bo tang a ta, chun Juda hmelmahai chu sukbohmangin um tang an tih. Ephraim chun Juda chu itthik ta naw ni a, Juda khawma Ephraim sukbuoi ta bawk naw ni hai. Nisienlakhawm annihai chu thlang tienga Philistin mihai liengkova chun zu vuongin zu fuong an ta, khawsak nauhai chu rawk hmun khat an tih. Edom le Moab mihai chunga an kut thlak an ta, Ammon thlahai chun an thu awi tang an tih. Chun Lalpa chun Aigupta tuipui kilkawi chu suksie vawng a ta, vadungpui khawm chu a thli nasa tak le chun a kut thinkhum a tih. Vadungte pasaria siem khawp rovin vuong a ta, mihai chu kepha khawm hu lovin infe kaitir a tih. A mihai la um sunhai ta dingin Assuria rama inthawkin lamlienpui hung um a ta, Aigupta rama inthawkin a hung suok nia Israel ta dinga a um ang khan.